Zulo kwachonde kunali mlakho wa lomwe kukumana kosiriza kumene kunayamba pa 4 mpaka na pa 6. Anthu anakumana pa 4 anazakumana pa 5 pa 6 kunali kusekera phwando limene kunapita president wakale, kunapita mkazi wa president wakale, kunapita anthu osiyanasiyana. But pali zinthu zingapo zimene zinandichita attract kwambiri makamaka kuti tiunikire msonkhano weniweni wa mlakho wa lomwe kuunikira in a very wide angle polankhula kuti okay, uwu ndi mlakho wa lomwe, tili ndi mshangani, tili ndi kulamba kwa chewa, tili ndi chiwanja cha yawo, tili ndi miyambo yosiyanasiyana ku Malawi. Koma mwa miyambo yonse mlakho wa lomwe ndi umodzi mwa miyambo imene cholinga chake kwenikweni chinachitidwa hide, cholinga chake kwenikweni chinakhotesedwa. Okay, anthu tikhonza kumayankhula kuti no, alomwe amakhala pamodzi kuchita celebrate chikhalidwe, alomwe amakhala pamodzi kuchita mwina celebrate like and all those kind of stuff, magule and all those kind of stuff, kukumbukira chikhalidwe, kukumbukira zaka 400 zaka 500 za chikhalidwe cha chilomwe and all those kind of stuff. Koma nthawi ina yake mukakhala kuti mwayang'anisisa bwinobwino nkhani yokhuzana ndi mlakho wa lomwe, it's not about culture, it's not about heritage. Si nkhani yokhuza kukondwerera miyambo ya chilomwe kaya kukondwerera kukumbusa ana ang'ono kale timapanga chonchinoso muzitere. Nkhani ya mlakho wa lomwe inagona kwambiri pa nkhani yokhuza ndi ndale. Kuyankhula chilungamo, mawu kuti mlakho amatanthauza pakhomo, mawu kuti alomwe ndi just like a word alomwe, that means mlakho wa alomwe ndi mawu kuti pakhomo pa chilomwe. Now akayankhula makuti alomwe amayankhula kuti nopia, that means kuti tafika. Aliyense amene wachokera madera osiyanasiyana amapita kwachonde ndi kukayankhula nawo mawu aja kuti nopia kapena kuti tafika. But still more, amene amakhala ku mipando kusogolo kuja ambiri aja samakhala kuti ndalomwe. Mwachisanzo Zulo kunapita anthu osiyanasiyana madera osiyanasiyana, ambiri mwa iwo amene ndifuna kukuwuzani amene anapita kumene kuja ngakhala mipando ya kumene kuja nkomapasidwa ulemu, amene ankaona zinthu zija anthu aja kamavina iwo aja ndi amene angakhala oyambirira kuona sanali alomwe. It's just a political idea. Okay, musanditenge molakwika, kunali alomwe angapo, kunali kumene kuja Peter Mutharika ndi mlomwe, kumene kuja kunali Kondwani Nankhumwa ndi mlomwe. Okay, now kuti timvesese concept ya mlakho wa lomwe, tiunikire pambuyo pamene Bingu anachita launch koyambirira kumene kuja kwachonde. Koyambirira zaka zoyambirira sizinkaoneka ngati kuti zinali zandale koma mzaka cha namba 2 3 4 zinaoneka kuti zinthu zija zili very politics. Mukufikira munthu amene Bingu anamwalira, zinthu zija zinamba kuyendesedwa ndi alomwe okhaokha ndi anthu okhawa amene anali ma top officials a DPP, and mlakho wa lomwe unachitidwa compromise malo mokhala ngati mshangani kumene anthu ambiri azingokondwerera nyimbo za chikhalidwe and all those kind of stuff mopanda wina aliyense kuvala chachipane. Chinasanduka uno kuti pamene avala salu ya mlakho wa lomwe kuntunda ayamba kuponyeza ka t-shirt. Okay, mu video yanga imene ndifuna kuponya video yanga imene ndikuilemba panopa ndikha ndikukuoneserani zinthu ma details, ma date yake ndi china chilichonse chokhuza ndi mlakho wa lomwe kuti panopa zinakhala ngati zinthu zija anazichita divert. Is no longer about heritage. Si zinthuso zokhuza ndi chikhalidwe, si zinthuso zokhuzana ndi kaya kugulisa sasi kaya kuphunzitsa anthu kuti sasi timatere, kuphunzitsa anthu kuti gondolo sitimapanga motere, kuphunzitsa anthu kuti mupeze nthubulo mphamvu mukuyeneka musakanize izi musakanize nkhondo kubedi kuti tipange zakuti tipange izi. No, sizophunzitsanso masiku ano kuti kalungonda amapanga motani, koma ndi zokhuzana ndi kuuza anthu kuti chipani chathu chili ndi moralo yotani pakati pa alomwe, kuphunzitsa anthu kuti tidakachitabe dominate nkhani yokhuzana ndi chilomwe komanso kuphunzitsana komanso nkhani yokhuzana ndi DPP. Okay, kumene kuja ku mlakho wa lomwe kwa Dzulo kunapita anthu ngati Fredokis wa chipani cha UTM, kunapita anthu a chipani cha PTP, kunapita anthu a chipani cha UDF. Anthu amene sanapitepo ku mlakho ndi a MCP. Endi kuchokera kale alomwe akhala akukana kuyankhula kuti president wa dziko asapite ku mlakho wa lomwe, yet president angati ali ochokera ku chigawo cha chilomwe amaloledwa kupita kumeneko ku mlakho wa lomwe. Si nkhani zokhuzana ndi kukondwerera chikhalidwe cha chilomwe, si nkhani yokhuzana ndi kukondwerera alomwe.
koma ndi nkhani yongofuna kuziwisa anthu kuti alomwe ali ndi mphamvu zotani, influence yawo ikuchita influence motani pa nkhani yokhuzana ndi politics, nkhani yokhuzana ndi kayendesedwe ka dziko, nkhani yokhuzana ndi machitachita a dziko la Malawi. Zimandikhuza kwambiri ineyo like okay, musandilengere kuti ndine mulomwe, though kwathu ndi mulanje ndine mulomwe, koma ndimazichosapo. Musandilengere kuti ndine mulomwe, tingowerengera kuti ndine Malawi wakwina kulikonse. Zimandikhuza kwambiri kuti mlakho alomwe unachitidwa corrupt, umayendesedwa ndi anthu andale, maganizo andale, osati ngati mmene anthu ambiri ameneka nokuganizira nkhani zokhuza ndi mlakho alomwe. Okay, ndikhala ndikupanga video, ndikhala ndikutulusa video mkati mwa wiki iyi imene ndifotokoze zokhuza ndi mlakho alomwe, zimene zimachitikako behind the story and everything. Chimene ndingakupemphenine ndi chokuti muchite subscribe. Zina langa ndine Sam Mavita. Yeah, this was just a morning show. I love you guys.